Webare munonga mureebi wa Tayari West. Naakwakiira akasheshe k'eriizooba kuruga ahi twatandikire kureeba Tayari West na programs hamwe na ba hosts ababarikwaho enyima. Ndi Job Kato aha shaaha egi nk'oku turiyo nitukumanyisa ngu nituba nitukureetera abantu batari bamwe na bamwe, abeebembezi, ab'obutegyeki nangwa omu sectors zoona nituhikayo kushoboorora omunya-Uganda ori okwe. Niki ekikozirwe? Niki ekirikwenda kukorwa? N'omu kicweka eky'okuba orimu, noohurira abantu barikurabamu bakurunda obushagi, abamwe bakurabamu bakutongozaho ebi bakuba bagyendereire ngu ebyanga byabo bikure. Turi omu biro bikye turugire omu kwezi, abeebembezi abaayetsimbireho aha kukwatira ebibiina byabo ebendera, ba presidential candidates, bakuronda obushagiki omu ihanga ryona. Esande egi eyitaire amabega, omukuru w'eihanga kandi ori chairman w'ekibiina ekya nrm abaire ari omu districts kuriya omuri Bududa, omu Namisindwa, Mbale n'ahandi eriizooba natandika okutaraga eihanga erindi ebicweka aharikurondwa obushagiki n'abebembezi abandi buri omwe naaza omu kicweka kurugiirira ahi Electoral Commission yamugazetingire ngu ashemereire kuba ari eriizooba. Nitwenda kugambaho na dayirekita omu maka omu nrm omu maka ga Purezidenti aha kushugaanisa nari shi okuronda obushagiki hamwe n'amaani kureeba ngu ekibiina kya nrm kyayeyongyera kutwara entebe egyo n'okwebembera abanya-Uganda 2026 mpaka 31. Akaruuru aka nikaza kuteerwa ebiro 15 okwezi kw'okubanza kurugiirira aha Justice Simon Mugenyi Byabakama ku yaagize ngu karateere ku hakubaho empinduka ebyo tikubimanya kwonka EC Ekagazeeti ng'eizooba eryo nihaza kuteerwa oburuuru bubiri, obw'abany'eishengyero hamwe n'aka ba purezidenti. Ba purezidenti munaana nituza kuba niturondamu omwe Munya-Uganda. Nitwenda kugamba na Honourable Robert Rwakandare. Omurimo gwe abakugwetegyereza ni Director wa Mobilisation omu wa nrm na munonga kuriya omu maka ga purezidenti eihanga ryona na munonga ahu purezidenti arikuba naaronda obushagiki takurugaho. Twizire tumureeba naatambura omu rallies zimwe, omu mobilisation zimwe, naakunga eminyeeto. Nyowe nangwa enyimaho nkaba nimba ngu na beesingira omuri Buganda kuba nkaba nkira kumushanga omu rurengo, Masaka, Kyotera kwonka eihanga ryona naaryetooroora. Twakwakiira Robert, nitureeba ati August naayenda kukumanya kandi akakwetegyereza gye. Yebare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu Tayari West ekozire omurimo muhango omu ihanga omu. Ntwara omugisha ogu kusiima Ruhanga n'Omukama wa byona, nsiima na management ya Tayari West ekozire omurimo murungi munonga munonga omu ihanga. Ntwara omugisha ogu kusiima Deputy Speaker waitu Honarebo Mwami Tayebwa. Ayebare munonga munonga okuba kada wa nrm ekyo kandi nogira nkabura kukigamba okuba kada wa nrm nayebare munonga okuhereza TV egi obu yabaire negurwaho okagira oti TV egi yaaza kukora emirimo ya nrm okushomesa abantu oku bakuruga omu mbooro mbwenu niyo TV eizooba eri yagironkinga nkandiho aha. Amazima agahikire kuzira omurimo gwa nrm. Mbwenu ayebare munonga Right Honarebo Thomas Tayebwa omurimo gwe okuzire yebare kukora ebya Ruhanga naiwe Ruhanga naza kukora aha byawe kandi ninga yabikozireho. Mbwenu yebare munonga munonga ninkusiima na management yoona. TV egi kutwabaire nitugiguraho Ku naagiire kwetegyereza nkashanga hatarimu na munyabuzaare we, hatarimu n'owa Ishento, hatarimu n'owa nangwa hatarimu nangwa na munyabuzaare we. TV eri omu bantu abarikuhika igana abahaire emirimo. Mbwenu naayebare kucreatingaho emirimo. Atakuheereza famire ye, atakuheereza abanyabuzaare be kureka naaheereza na rediyo. Abaana nibarengana igana. Igana baine abandi abakureeberera enyima. Mbwenu aheereize abanya-Uganda emirimo, naayebare munonga okuba investor. Director nitwenda ngu tube niho twatandikira ngu chairman wa nrm ariyo nayirukanga naronda obushagiki narishi obuhagizi omu banya Uganda. Iwe omurimo gwawe nka director wa mobilization munya Uganda nanda kugwetegyereza. Amaziina niwagabagambira Robert Rwakandare ahabw'embabazi. Noba buri kintu kyona omu nsi omu eki oratungye noba nokitunga ahabw'embabazi. Naiwe okuba aha n'embabazi. Ninkurira eby'obutegyeki omuri Nyankore omu maka g'omwebembezi w'eihanga General Yoweri Kaguta Museveni President wa Uganda. Nkira kugambira abantu President owashukirweho amashita. Abakwikiriza omu Kristo bo nibamanya ekigambo amashita. Nobaasa kuba omwebembezi kwonka oshange otaine mashita kwonka hariho okuba omwebembezi kandi okashanga oine amashita. Mbwenu nayebare munonga Mukama w'eiguru n'ensi ahabw'obu amashita agu yashukire aha mwebembezi w'eihanga n'amaani agu amuhaire n'obukumu obu amuhaire mbwenu nitumusiima okumutaho amashita akamukuuma na famire ye. Naatakukora wenka, siima na maama, First Lady, Maama Janet Kataaha Museveni, okumureeberera gye akabaasa kwebembera gye eihanga eri rikaguma riri gye kandi ritebeekaine kandi riri omu buteeka bwaryo. Mbwenu emirimo yangye niyo egyo y'omushugaanisa ow'eby'obutegyeki omu maka gye aha nshonga z'eby'obutegyeki ezi turikuba nitugambaho buri dakiika. Mbwenu hati omugisha gw'okureeba ngu mwantayayisa nka tayari kubaasa kugira ebi twagambaho, tukaronkinga kampeyini, twatandikira Luweero, kutuba tukatandikira Kololo mukareeba oku babaire nibamwakiira buri ku yaarugire kwehandiikisa. Nintwara omugisha ogu kusiima Abanya-Uganda. Mwebare munonga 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 obuhagizi obu mumazire nimworeka ekibiina kya nrm ekyahitsya omu butegyeki emyaka makumiana etari accident kureka ebyamagyero ebikozirwe. Nrm temazire omu bwebembezi ahabwa just tax no nebyamagyero ebikozirwe emyaka makumiana nrm ekozire ebintu bingi. Owekitinisa president weihanga Gen Yoweri Kaguta Museveni Ashomeise Abanya-Uganda oku baakubaasa kuruga omu bworo kandi orutaro orwo akarutandika 1960 akiri n'omwana muto. We akaba yaashomeise abantu oku baakubaasa kuruga omu bworo ahakuba tihariho obwebembezi butakuruga wa Ruhanga. We obu yaazaarwa, we Ruhanga akaba yaamuteekateekire ngu n'omwebembezi. Yaateekateeka omuntu ori omu siniya kugaruka enyima akashutamisa abashaija bakuru ba nyina amaka akabagira ati no mutwaze muti, mutwaze muti muri omu bworo murekye kufuruka imwe abariisa abihingye mugire muti. Mutimbe amaziba murekye kuza kubonabona. Okaba nooreeba ngu Ruhanga akaba yaamuteekateekire okuba omwebembezi. Director, tuze aha nshonga ya mobilization okw'okureeba ngu ekitongore kyawe nari ofiisi ei orikukurira yaareetaho obushagiki omu NRM. Ab'ekibiina nikyo kimwe beebembiize ekigambo ekirikugira ngu protecting the gains, okukuuma n'okurekaho ebyo Ebikozirwe. ebikozirwe. Omuntu Ori Kabujogera kuri omuri Ibanda, omuntu ori Rwengo, Omunya-Uganda ori Mateete omuri Sembabule, Omunya-Uganda ori Kyebikubi omuri Isingiro, wamugambira ngu nti protectinga the gains, mbwenu nomumanyisa ki? Yaaba ari munonga omutebeekanisa wa puroguraamu, nitwara omugisha ogu kusiima Owekitiinisa Purezidenti w'eihanga, Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Waaba nooreeba Slogans ezaitsire nizikwihatandika kuba okareeba ebigyendererwa byazo n'ebirikuba nigamba iwe ori oku oine ebishushani bya purezidenti kwihatandika kwetsimba biine biine eki kuba nibimanyisa. Mbwenu nintwara omugisha gw'okusiima purezidenti w'eihanga. Eki ekigambo okukuuma ebikuzirwe n'ekigambo kihango munonga munonga omu kisanja eki eky'enkumi ibiri abiri na mukaaga. Ebikozirwe omu ihanga ni bingi. Ebikozirwe omu ihanga ni bingi ahu ori. Mbwenu iwe wateekateeka okagira oti bishi nyowe ebikozirwe ninkuuma biiha? Ebikozirwe, Baiburi neegira, ama Baiburi egi eine ebigambo byayo ebikukira kuba neegamba ngu baine amaisho hariho abatakureeba. Ti boona, kwonka hariho ki? Mbwenu hariho orikubaasa kwemera akagira ati bishi gavumenti ekozire, NRM ekozire Nibabaasa kuba baine amaisho kwonka batakuhikibwa. Batakuhikibwa. Hariho okuba nooreeba ekintu omu distance director kwonka okukihikibwa. Kwonka Baiburi neegamba abatakureeba. Okwemera okareeba nk'ekintu ekikozirwe okabura kukireeba. Haza Baiburi ekamugambaho. Kandi hariho abaine n'amatu ngu nabo tibakuhurira. Abo nabo ekakora ki? Ekabagamba. Beitu manifesto yoona ti ya nrm. Mbwenu nrm ekozire ebintu bingi ebirikwenda obukuumi aha kisanja eki. Buri muntu weena ompurikiize nainga orikundeeba aha omunya-Uganda, oine eby'okukuuma bingi. Ninkira kugambira abantu nti obusingye ni nk'eriisho. Obusingye ni nk'eriisho. Buri muntu ou ahu ori orikundeeba, eriisho ryawe nk'oku orikukuuma nikwo oshemereire kukuuma oburyo obusingye. Ahakuba obusingye bwaheza kutokoora, tiivi nk'egi tekubaho. Obona noyetegyereza ekyo? Amatungo gaawe tigarikubaasa kubaho. Abaana baawe kushoma tikikubaasa kubaasika ahakuba eriisho niryo ryatokoora. Kandi obusingye bwaheza kutokoora, oba ori omugaiga, oba oshomeise abaana, oba oine ebizimbe bingi, oba ori omutungi orikushusha ki, eriisho ryawe ryaheza kutokoora, nooba otakiine eki orikubaasa kutamba. Buri kimwe kyona nibaba abaganda ngu nibakutegerera. Onyetegyereza ekyo? Mbwenu n'obuvunanizibwa bwaitu nk'abanya-Uganda okukuuma gye obusingye. Tubukwate gye munonga ahakuba nrm erwanirire obusingye obu, ekaza omu kishaka barwanirira obusingye n'abagyenzi n'owekitiinisa purezidenti bareeta obusingye omu ihanga. Mbwenu wayemerera okagira oti obusingye hariho omuntu orikwemera ngu obusingye nibuburya. Hati obusingye obu orikureeba nikyo kiryo kikuru. Omu byokurya ebikunda munonga omu nsi omu, obusingye. Akaba nakuteeraho ebyokurya birungi waaba otaine busingye, torikubaasa tibikukuyamba. Noobaasa kuba oine amaka marungi, noobaasa kuba oine omukyara waawe murungi, haaba hatariho obusingye, omukazi ogwo nawe takukubeeraho omugasho. Director waaba noogamba aha busingye, omuntu orikuruga Kasese, omuntu orikuruga Ntoroko, Buryo na Fort Portal nangwa n'ebicweka ebindi twenda kugambira aho nka case study abarugire kutungamu threats nari shi okutaahirira. Okamugira ngu hariho obusingye kandi ariire arikureeba Obwo okurunga okubaire kuriho esaano emwe ehweire, noogira ngu naanakwetegyereza? Naabaasa obutanyetegyereza munonga kwonka nanyetegyereza. Waaba ni kibi, nintwara omugisha gw'okubanza kusaasira famire ezirikuba zirigirweho abantu baazo. Hariho ab'okurwara, omuntu akarwara akarugaho, hariho omuntu orikuba naashaasha, n'omuntu orikushasha abamwe oyetamu. Omu noogamba oti obusingye omuntu yaaba naashaasha takukwetegyereza. Kwonka noobaasa kurwara obone oku waabaasa kuhika omu irwariro. Waaba noyetegyereza, omuntu nobaasa kugira oku waaba, kwonka nobaasa kugira ahu wabaasa kuhika. Hati ahatari busingye, n'omuntu takurwara akaza n'omu irwariro. Ahakuba twaba tukuza omu mahanga agu tukuba nitureeba aha ma TV aha, okareeba entare eziriho, okareeba abantu oku bakwitana, okareeba embundu oku ekugamba, nikimanyisa ngu omuntu n'obu akurwara, Takubaasa na kuza mwirwariro. Aa, n'omuntu n'obu akufa, takubaasa na kuziikwa. Ahakuba n'orutaro. Mbwenu kakuba haine ekikuba ogwo orikundeeba abe hariho nk'akavuyo nainga Baiburi neegira ngu abaana ba Ruhanga ku baabaire nibazaana n'aba Sitaane baataahamu. Waakyetegereza ekyo? Tikikubaasa ku nabi nibaasa kwonka security omu ihanga erimu. Ekyo kakuba etarimu, hakaabaire hariho ekibi kukira n'ekyo. Wagyetegyereza ekyo? Mbwenu na ninshaba otakagira oti obusingye tiburiho. Obusingye omu ihanga burimu. Emyaka 40 ei gavumenti ei ekibiina kya NRM kimazire omu bwebembezi, hariho entaaniso mpango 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 aha bikozirwe bikukuuma. Enguuto zikozirwe, ezitakakozirwe ziriyo nizikorwa, amashanyarazi gariyo nigagyenda eihanga ryona. Amashomero gariyo nigombekwa, amarwariro gariyo nigombekwa, fakitori ezi twabaire tutaine omu Uganda hati zeyongyeire kuba nyingi munonga ekirungi ori omunyamahurire notambura munonga. Fakitori ni nyingi eziriyo nizigyenda zikwombekwa. Wagyetegyereza ekyo? Ebyo byona nibibaho hariho obusingye. Haaba hatariho obusingye tihaine ekirikubaasa kubaasika. Kureka obusingye bwaba butariho, n'ebyo ebirikuba biriho nabyo nibiteerwa bigaruka aha itaka. Mbwenu orutaro ku rurikuba ruri omu nsi, ensi neeba eri kubi. Waaba nooreeba ekiri omu mahanga agandi, Noreeba obwebembezi obu orikureeba obu, ku orikuba noronda omwebembezi otarigyezesa, si testing, ti ndongo. Endongo nogimanya? Sound check, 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 ah, no, no, no. Omu by'obutegyeki otari otaritesitinga. Omwebembezi okahika ka mbanze ntesitinge ho, nobaasa kutesitinga omwebembezi ensi ejumare egarukye ahari ziro. Sudan eya Khartoum ekagyezesa ey'amatemba ekagyezesa batesitinga ku batesitingire ebintu hati naga magingo emyaka nk'eshatu amashomero tigakishomesa gari aha itaka. Engyendererwaho yaabo ekaba nebaikiriza kutesitinga. Kandi shi okutesitinga manya oku babaire bari na hati abatesitingire oku bari hati entaaniso nogireeba. Libya bakatesitinga eihanga ryaba ritunguukire riri ery'amaani munonga byona omu bizinesi oku baabaire bari Libya ekaba eri eihanga ry'amaani ry'engaiga batesitinga nk'ori orikuba ori aha byoma hati aga magingo Libya ekajuumara okuza kurugayo nikiza kutwara emyaka mingi. Noomanya ekizimbe eki noogira oku kiturimu eki? Nikitwara obwire buraingwa kuza kukyombeka. Kwonka okukisheenya n'akasekendi. Kandi kuza kugaruka kukigaruraho nikitwara emyaka mingi. Wagyetegyereza ekyo? Mbwenu nitwara omugisha ogu okusiima Abanya-Uganda abakozeise gye obusingye bwa nrm. Obusingye omu ihanga burimu, kwonka n'obuvunaanizibwa bwawe nk'omunya-Uganda okureeba ngu waakozesa gye obusingye. Obusingye twa. Naanye nkworeka oku kampeyini okaza oku oku turiyo nitugyenda omu regions zoona ezi tutambwiremu. Oku babaire nibamwakiira nintwara omugisha gw'okusiima abanya-Uganda. Kutandikira Luweero okagireeba. Twaza omu West Nile wagireeba? Northern wagireeba? Karamoja ogireebire? Teso ogireebire? Bugisu hati oriyo nogireeba oku eri? Abantu oku bakwakiira. Nkiingiire kwetegyereza ngira nti beitu abantu aba nenki? Obusingye bukatokoraho owaabo. Nokimanya ekyo? Obusingye okwo omu matemba obusingye bukatokoraho. Enaku yaabaho, baateera abantu babagarura aha itaka, ebizimbe baabisheenya, amaka baaguhungamu, enduuru yaashekyerera, obusingye bwabura omu maka gaabo, baasharaho abantu amatu, obwo orutaro rwa Kony, baasharaho abaana eminwa, baasharaho abantu amatu, amaju baagootsya, gaagaruka ahansi. Ruhanga oku agira embabazi, ow'ekitiinisa orutaro oru yaarurwana bamukwatise, yaaruhangura rwarugaho. Eshaaha egyo abantu bagaruka omu maka gaabo, baaza kuhinga, baaza kuriisa, baaza kushuubura, buri muntu eki arikubaasa kukora. Abaana bagaruka omu mashomero. Mbwenu ku bari aho baamwakira owaabo. Nikyo ahabw'enki baabaire nibamwakiira munonga ku obusingye bukatokoraho. Nambwenu abatuhurikiize abari okwo abarikutureeba, abantu abaku emyaka 50 kugarura ahaiguru, hati abo nibabeeta empikoho. Empikoho n'owareebire ekibi. Kandi hati entumwa ni nkaiwe, iwe ebintu noobishoma omu bitabo. Bakugira ngu obusinge noija oshushe obusinge ne. Bakugira ngu orutaro ndobuhoro ruta. Akaba atarikubimanya. Director oriyo omu heading mobilization omu protecting the gains na n'obusingye obu wagambaho aha bintu by'obwegyese omuri Kisoro recently na floods eziriyo nizibaho omuri Itunga omu bintu obireeba ahabw'amaizi. Ishomero Kibumba Primary School omu Kisoro ahabwa floods rikaremwa abaana kukora exam za PLE. Oriyo mobilization hati wahika omu district ya Kisoro okemerera omu maisho g'abaana abo okabagira ngu UPE ekaija abaana bariyo nibashoma nibahumbaheza level emwe nibaza ahaiguru kwonka omuzaire wareeba omwana waaba ari ahari Kibumba Primary School Otaikirizibwe kukorera exams omu ishomero akaza omu kanisa, noza kumugira ngu nitwenda ngu obwegyese bugume buri butyo omu planning yaawe. Hati wagira ngu tiyikirizibwa kushoma kwonka yaza omu kanisa yakora ki? Yabaasa kushoma. Tiyikirizibwa hariya. Ahaa. Enjura ei orikuba otaine nayo appointment, wahurira manya nyowe ninkira kujuriza munonga ebintu bya Baibuli. Baibuli ngu tibikuza kubura kwija. Kwonka byakushangayo. Baibuli negira ngu nibikushangya omuri Yesu Kristo. Mbwenu tibikuza kubura kwija ebimwe, kwonka nibikushanga NRM eri stand by. Wagira ngu n'eishomero rimwe riwaanogamba, kwonka amashomero agandi goona gagumiizemu nigakora ki? Abaana bashoma. Kandi naabo tiba habaho omwijura ogwo, habaho plan B, babaasa kugira ahu bayegama, hati shi ekanisa ku ekubaire etariho, ninga omuzigiti gwaba gutariho, hati bakaagiire nkahi? Mbwenu NRM neeba eine puraani ezindi kumanya nti abaana aba hagira ekyabaho haine eine puraani erikubaasa kukurataho eihanga nirigyenda omu maisho. Mbwenu obusingye ku burikuba buriho nari ninkikugambira beshi obusingye bwaba butariho embundu neegamba oti mushutame ebigyezo. Embundu neegamba oti ab'ekyamushanju baashutama. Embundu neegamba oti aba siniya fo tuze kushutama. Buri muntu naaba ari yaarenga nk'enkoko y'omusinzi, nooza kureeta sitoori ezindi? Mbwenu eihanga ku ririkuba ririmu obusingi, buri kimwe kyona nikibaasika. Nikyo ndikusiimira nrm, ekozire omurimo muhango, muhango, muhango. Nsiima chairman wa party, Gen. Yoweri Kaguta Museveni n'abeebembezi boona, mobilizers nyekundiire. Baiburi neegira ngu abantu bangye bafiire nainga babuzire ahabw'okubura okumanya. Kandi Baiburi egira ngu baryamanya bata batabuurirwe engiri? Oba noyetegyereza gye aho? Mbwenu ka hariho TV nk'ezi, abeebembezi baijaho nainga oku omu byaro ahu bari, baguma nibashomesa abantu oku barikubaasa kuruga omu bworo. Manya Uganda abantu obu baabaire ekiri enyima, obworo bukiri bwingi, hakaba hariho abeebembezi. Manya omu nsi yoona, niinyenda okore research, omu nsi yoona gavumenti nizo ziba engaiga abantu baba bari abooro. Kwonka omu Uganda omuntu wa buriijo noshanga aine akasente omu nshaho. Ekyo tikirimu ahandi. Ahandi noza kushanga gavumenti n'engaiga buri kimwe kyona n'enkamu kwonka oshanga abantu ba buriijo. Kwonka ow'ekitiinisa purezidenti naagira ngu boona bagaigahare. Boona bashomi, boona babe. Nikyo orikureebera ahansi okwemera eruguru, sente za parish development model ziri ahaiguru zishuume mpaka aha parish. Aha parish. Nikimanyisa ki ekyo? N'okuteekateeka aha muntu w'ahansi. Puroguraamu ezo ezi waagambaho zikaba ziizire, harimu nka emyoga ekaija, PDM eizire, abagurusi sente bakaba nibazitunga, kwonka nooyenda kutuhamiza ngu omu kukuuma ebi ebyakozirwe, Ezo puroguraamu ziizire niziyamba omunya-Uganda na munonga ori orikuza kushaba Ekirungi ekirungi kyawe ekirungi kyawe hati ekirungi kyanshemeza iwe nombuuza kandi ekirungi twaba niturambura parish nanka emyoga turi omu parish omu niturambura nkankwine nkaba ninkureeba okaba noreeba president ari omu abantu nibaha obujurizi omuntu kwemera akagira ati nyowe omu magara gangye nkaba ntakatungaga miriyoni egi emwe hati mbaasize kugindeetera baginkwatsa obujurizi bakaba nibabuheereza abari oku batuhurikiize nibatureeba. Sente kushuuma zikahika ahansi kuruga ahaiguru tihariho gavumenti erikukozire omu nsi yoona kushuuma sente zikashuuma zikahika aha muntu w'ahansi. Mbwenu ebi byona n'ebintu NRM ebintu ebi ezire neekora ebirungi manifesito yaayo ei abantu barikusinziiraho bakagira ngu ngaaha bakashaba ow'ekitiinisa purezidenti twaba nitushaba ogarukye obe kandidate waitu otwebembere ahakuba nitureeba ahu orikutugyema. Noomanya NRM manifesito yaayo ni nungi. Neeyoreka ebikozirwe. Itwe titukuza kutaaruura ebi, titukuza kumanya ku turaabe nitwija kubashuubira. Aa, noomanya omu by'obutegyeki harimu abakweta n'aheeru okwo biriyo abakweta omusiguzi. Omusiguzi omuri Ankole nakihari? Omusiguzi. Omusiguzi oine obugambo burungi bw'okukusigura kukwihaho. Abamwe nibasigura bakabashaija. Aa, tukateerame. Naaba ari nk'akayungirizi. Naareeta ebigambo bingi akubaiha kwenda ngu akwihe aha muramo ogu oriho. Kandi ku yaaheza kukwiha aha kyaro, wakunagye. Naakushuubiza ensi n'eiguru n'ebi arikuza kukukorera. Mbwenu nrm tekushuubiza bantu hati n'okukuuma ebi ebikozirwe ebiriho. Ebi ebiriho ebiriho eshaaha egi ebirikwereebera. Kilometres 107 z'oruguuto rurikuruga Isingiro kuza kuza Rakai. Kilometres z'oruguuto kuruga aha junction ya Kiruhura kuza kuza Rwungi n'ezitakozirwe kandi eziri omu mbeera mbi nka n'ogu season nk'egi. Mbwenu nigira ngu bariya abu mwahaire million aba PDM bakazikozesa gye kureba zabongyera aha ntaasya y'amaka gaabo. Omuntu nk'ogwe ou waahaire million emwe kwonka ataine ku akubaasa kuza kuguza ebi yaihire omu PDM nkama. Enguuto n'entunguuka tintaasya y'eka. Ahakuba hariho abu koransi yaarabireho. Hariho abu enguuto nungi yaamaramu ahu erikuraba kwonka omuntu naabaasa kuraarako. Naaraarako. Hati waabitandisa kuba ngu enguuto tintaasya y'eka. Enguuto ni nungi kwonka waoyeteekateekire eki waakubaasa kurabyaho. Kuruga Kampala kwija aha Mbarara ahi turi nainga kuruga Kampala kuza aha boda Kigali ni koransi. Hati abahikire haihi n'enguuto egyo boona n'abagaiga. Nikimanyisa ngu nikimanyisa ki ekyo? Koransi n'entunguuka ya boona. Iwe n'obuvunaanizibwa bwawe kweteekateeka koransi egyo ku waakugikozesa gye kugitungamu. Oba waanyetegyereza aho? Mbwenu amashomero n'entunguuka ya boona. Ezo ni puroguraamu za gavumenti ezirikumanya buri kimwe kyona neeza kuzikora. Enguuto gavumenti neezimanya neezikora. Waayetooroire eihanga noorimanya. Capital city Kampala, amahanga agatwetooroire goona okumanya oti naaruga aha ninza Kenya egyo ni koraansi, naaruga Kampala ninza Sudan egyo ni koraansi, naaruga Kampala ninza Kigali egyo ni koraansi. Naaruga Kampala ninza Tanzania, egyo ni koransi. Naaruga Kampala ninza Congo, aho ni koransi. Oba noyetegyereza ekyo? Mbwenu gavumenti ebintu eby'entunguuka ebya boona ebyo neebimanya kandi neeza kubikoraho. Abantu abu chairman wa nrm arikurondamu obushagiki na nibo ab'okwebembera omu mobilization nibakunda ekibiina kya nrm nka party na nibakunda President Museveni nk'omuntu. N'ebintu ni bibiri. Nyowe kurugiirira aha bi agyenda kukora, nibabikunda byona. Nibakunda ow'ekitiinisa purezidenti w'eihanga, nibakunda na pate. Pate, pate ni kihango omanya. Pate nikikira omuntu. Ee, pate, pate ni mpango. Nikyo orikureeba ow'ekitiinisa purezidenti w'eihanga naaheereza munonga pate ekitiinisa. Oba nonyetegyereza ekyo? Mbwenu abanya-Uganda nimbasiima okukunda ekibiina kya nrm kandi mukagaruka mukakunda ow'ekitiinisa Gen. Yoweri Kaguta Museveni akuba niwe Ruhanga yaakwatsize obwebembezi bw'eihanga eri. Omu barikwikiriza ngu General Museveni ku akuba atakiri chairman wa nrm, party neebaasa kurugaho baine nari imwe nka ba directors nimureeba ngu ashemereire kuba naaguma ari chairman? Itwe eshaaha egi ei turikureeba Ruhanga ashukireho amajuta kandi okigaine, nigyenda ngu Kaguta Museveni. Time endiijo ku eriija kare haba hariho omugisha oryambuuza oti otandikire nkahi? Ndi aha naaba naiha kushoboorora. Kwonka obwire obu, Gen. Yoweri Kaguta Museveni, President wa Uganda, ou Ruhanga ashukireho amajuta, orikurubata akahingura n'omwana w'emyaka 20 akamugiza kugyenda. Waabireebireho? President nabaasa kutsimbura aha n'ekigyere omwana w'emyaka 20, President amutsige. Kimanyisa ki ekyo? Akiine amaani, akiine amagara marungi agu Ruhanga amuhaire. Wagyetegyereza? Omanya NRM, ebintu bya NRM n'ebintu by'amashuta. Nibitamburira, manifesto yaayo ni nk'ey'eiguru. Ow'ekitiinisa President w'eihanga, Ruhanga obu arikumugambira nibyo arikukora. Ebyo nikyo orikureebera hati kandi hariho hariho na stand by generator oba you are aware? Eh? Nikyo nayenda kubuuza. So mbwenu okugi hati eshaaha egi. Okwebaganisamu kwa bamwe omu parties Bakwesherekyerera omuri ezi ezi barimu kugira ngu nizo kwonka tihine enyima bakworeka ngu n'abandi. Hati nyowe okurugiirira oku nkureeba nitwara omugisha gw'okusiima General Muhoozi Kainerugaba wa CDF, Chairman wa PLU. Kimanya ati kurugiirira amashito agu ndikureeba aga, naareeba ag'ekiina, haa ka tugyende itwe tube nitukora ki? Ekibiina kibe nikigyenda omu maisho. Ninga ngu waakireebire? Vice Chairman owa Toyota Michael hati okweyegire PLU. Tori aware tokukimanya ekyo? Oku bakwataniise nka tiimu kureeba ngu twarondera ekibiina kya NRM akaruru kyagyenda omu maisho. Akaba akiine vision nikireebera hare. Manya omwebembezi, omwebembezi areeba hare. Iwe ahu orikuba nooreeba omwebembezi onu yaarengireho, nangwa ekyo ndikuba ninshaba abanya-Uganda, ku oriba nooreeba omwebembezi yaine eki arikukugambira, muhurikize. Omwebembezi aba naareeba ahu otakareebire aba yaareebireho. Mbwenu ninsiima munonga ekibiina kya nrm, tinkubura kuguma ninkisiima na structure zoona kushuuma mpaka aha byaro. Mwebare munonga omurimo ogu murikukora. Nambwenu nshaba yaizire omu Western Region, nimanya ngu obuhagizi nambwenu nomanya hariho okuhurira, hariho okuhurikiza, hariho okuta omu nkora. Ku okunda omuntu omuhurira kandi omuhurikiza. Kandi ota n'omu nkora ebi arikukugambira. Nambwenu abantu abarikuta omu nkora ebintu bya purezidenti w'eihanga bakabihurira gye bakabihurikiza bakabita omu nkora, amaka gaabo garigira aha level gaaza aha ndiijo. N'obuvunaanizibwa bwaitu okukozesa gye obusingye obu obu twine kureeba ngu obusingye bwaba buriho buri muntu weena abaasa kukora eki arikuhurira naayenda. Kandi nshaba n'abazaire Abazaire n'obuvunaanizibwa bw'abazaire okuteekateeka gye abaana. Okuteekateeka omwana okukira okumuteekateekyera. Nk'okurondera omwana ebizimbe, waamurondera bizinesi okamurondera ebibanja, otaamuteekateeka gye oku aribikuuma, eizooba rimwe oriba otariho, ebintu ebi aryabaihaho nainga aryabiita. Mbwenu n'obuvunaanizibwa bwawe waabaasize kumuteekateekyera kandi garuka omuteekateekye. Nsiima n'enyikiriza zoona omu ihanga. Mwebare kubuurira engiri emyaka 20 n'okushaaga, nimukigamba ekigambo kya Mukama waitu Yesu Kristo. Nikyo kiretsire kushangwa ensi eri omu buteeka etebeekaine ahabw'engiri. Mbwenu nrm ekozire ebintu bingi, kwonka nibyenda kugambirira. Wagyetegyereza ekyo? Nibyenda kukora ki? Nikyo Purezidenti kwiha kibanza kutakibanza atuura nakishomesa abanya-Uganda oku bakubaasa kuruga omu bworo. Iwe enjura egi eriyo neegwa. N'obuvunaanizibwa bwawe kureba ngu enjura egyo ogikozeise ota kugitungamu. Noomanya ngu hariho omuntu noshanga aine enju ye y'eibaati, Ruhanga akuhaire embabazi waayombeka enju yaawe y'eibaati, noshanga ngu enjura neetsyayo otsindika abaana aha iziba ngu aha daamu nainga aha iziba aha mugyera ngu baze kutaha kandi oine enju y'eibaati. Mbwenu hati n'obuvunaanizibwa bwawe nk'omunya-Uganda okukozesa gye obusingye enjura obu yaagwa waahinga. Waatayo ekyokurya omu itaka, ekinyaatsi ky'ente wakibyarayo, ekibingo waakitayo, ebyokurya waabitayo, hati ekyo nikimanyisa ngu niki? Nikimanyisa ngu obusingye waabukozesa gye. But waaba otabukozeise gye, nikimanyisa ngu obusingye waabukozesa kubi kandi tokuza kubutungamu. Mbwenu nimbashaba nimbeshengyereza 2026, ebiro 2015. Eby'okwezi okw'okubanza omwaka ogurikwija 2026, buri muntu weena ahu ori, gyenda oze kuteera akaruuru kaawe. Manya akaruuru ako ku orikuba nootiikinga Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni, oba nootiikinga entunguuka, oba nootiikinga obusingye omu ihanga obugumemu, oba nootiikinga ngu ebirungi bigumeho ahakuba waatiikinga entunguuka. Mbwenu oreke kwemera okagira oti ogwo ah kandi aka akaruuru aku akugambire n'ak'entaanisaho. Aka akaruuru tikugira nanka gyenda onteerere akaruuru. Endangamuntu yangye ngigi, irooko gyende ngaaha, aka akaruuru n'ekinkumu kyawe na feesi yaawe. Mbwenu n'obuvunaanizibwa bwawe kwimuka omu kasheeshe, naanye ninshaba ntuhendera omuntu oineho eizooba eri ebiro ebiro 15 by'okw'okubanza. Bambi waineho okusiima waaba nooba okwemereize. Waineho omukoro waaba noobaza okutaire aha rubaju. Obanze oheze amaisho n'egyo. Ahakuba kakuba kakuba hariho haagira ekyabaho ekibi. Tokubaasa kukora mukoro. Mbwenu nk'okuteera akaruru kaawe, oba noomanya ngu ori seefu emyaka yaawe etaano, eihanga niriza kuguma ritebeekaine riri omu buteeka bwaryo. Abanyankore nibagira ngu enfumu zaabo ngu eka egamba ehungurira etagamba. Ezo enfumu ezo nozimanya? Eka egamba neehungurira etakugamba. Ngu ogwine kyenegyeza tiguraara. Ensi yaakwiha oku neekugambuura ngu nooruga oku noogyehoora. Kandi nk'oku okuba binkwatiire ki, nyenkya kare ohenda nibikukwataho. Kandi ngu omwanya gw'okushaka hare ngu kurohingayo. N'ekintu kibi kushaka hare, kwonka waaba ohingireyo noomanya ngu n'ebyawe. Mwebare munonga abakureeba TV egi, mukore ebya Ruhanga, naimwe Ruhanga akore aha byanyu. Mwebare munonga Director wa Mobilization omu maka ga Purezidenti. Niwe twaba twine Robert Rwakandare arikugamba aha nteekateeka n'omu kuronda obushagiki bwa Chairman wa nrm General Yoweri Kaguta Museveni. Itwe nabu twakora nabo nitubendeza ebirungi kandi otakayebwa ngu turi n'aha DSTV obwahati aha channel 366 kwenda kukuhereza buri kimwe. Tukuraganisa ngu nituguma nitukuretera abantu batari bamwe na bamwe bokushoboorora ebyetengo ebyo ebi Omunyarwanda ashemereire kuba namanya kuruga omu rutambwe kuza omu ndiijo. Otakaruga aha Tayari West.